Vinaka, ni sa bula. Ni bula. Ni yadra vinaka. Na gauna cava ga e taudonu i kemuni tiko ni sarava tiko mai kina na live video qo. Donu vinaka. Ena Viti FM Facebook Live. Right. Kei na Viti FM YouTube channel. O na raica na setting nikua. Donu vinaka. E viavia duatani vakalailai. Qo na Friday setting. Kena keitou dau laurai kina na vei Viti FM Facebook Live ena veiyakavi kece sara. Donu vinaka. Right. E yali tiko na gone somi tiko o taciqu. Io. Na gauna qo o koya tiko sara mai na vualiku ni noda vanua. Right. Mataka lailai nikua, kele sara tu o koya mai Nabouwalu. Donu vinaka. Tukuna ga mai o koya vei au, Tua. Io. Sa dua na ka na kana ika tavaki au na wavu qo i Nabouwalu. Ni tou kele mai na mataka nikua. Au vaqo, na cava na kena ibalebale ni nomu talanoataka mai vei au nomu kana ika qori? Iko o cava, o veivakalialiai se cava? Io, io, io. Sa vaqori mo kauta mai ke vei tuakamu me dua na veleti ika. Waraka, na qai kauta mai na Siga Tabu. Tukuna o koya, au na raica mada noqu sisitaki qo i Labasa. Kevaka na mani so mai na ika. Right. Au na qai kauta yani Viti Levu ena macawa mai qo. Io, na gauna mada ga qo. Io. Au se kania mada ga ni se tu mada ga i mataqu. Dina sara. Vakavinavinaka vei James, vei kemuni mai Savusavu, mai Dreketi, vata tale ga kina vei kemudou e Nabouwalu. Ena vuku ni voli tiko na ivola ni vula ni Viti FM, kau a voki tiko yani qori ena vualiku ni noda vanua. Ni mataka o koya sa na tiko kina mai na tauni mai Labasa. Ia, mai na 9 ena mataka lailai. Io. Me yacova beka na 1. 1 na kaloko ena siga levu. Right, tukuna o koya kevaka me kaukauwa vakalailai, na mataka lailai qiri tiko mai. Io. Eratou na toso me yacova na 2 na kaloko ena yakavi. Na volitaki kaleda mai na vualiku ni noda vanua. Io. Na siga ni macala, ena lesu tale kina ena dua tale na gauna. Io. Na qo sara, io, qo sara ga na nomuni chance sara ga mai na vualiku. Right. Mo ni na volia rawa e dua na ivola ni vula ni Viti FM. Oi, oi. Kena isau wale ga vei iko. E 2 wale ga na dola. Right. E ivola dusidusi vinaka. Donu vinaka. Me tiko ena nomudou loma ni vuvale. Ena tukuna vei kemudou na holidays ena yabaki mai qo. Io. Ena tukuna tale ga vei kemudou na tiki ni siga ni tekivu ni matai ni wasewase ni vuli. Right. Na tiki ni siga ni sereki. Na ka taucoko sara. Me baleta na yabaki mai qo 2025, ena kena tiki ni siga. Io. Ena dusia vei iko na ivola ni vula ni Viti FM. Sa tiko mai qo o Demesi mai na vualiku ni noda vanua. Vakayagataka vinaka sara na opportunity qori nona tiko mai na vualiku. Donu vinaka. Me volitaka vei iko e dua na ivola ni vula ni Viti FM, kena isau wale ga e 2 na dola. Vakabula tiko ni Sweet Jamaica, na vanua vakaicili tiko o tacimu vei Napana, bula vinaka marama tau vata kei Tajim, Kabani. Vinaka vakalevu sara, sakosako lakia vinaka na gone qori, na bilo levu. O turaga ni Vugalei qo. E warani tiko ko na hotel? Warani tiko na hotel. Lai tiko koya. Tukuna o koya me rawarawa tiko na nona qai. Sega ni macala me qai vei, na valenibula beka se vei. Vakabula tiko ni Sweet Jamaica, vinaka vakalevu sara na dau sema tu mai na Dredre Ga Mo Cegu. Vinaka, au na vakabula tu mada vei Peter Masilaca, kerea la e dua na sere qori me qai bau nanumi tu mai kina vei keitou na cakacaka toka qo. Dou bula. Ena Ultimate Signs. Io. Vei Talemo, o Api, io, vata kei au ga o Peter Masilaca. Right. Mike Radua, qai veinanumi tu ga mai na basi kei na minibus taucoko sara ni Ravindra's Transport. Dou bula, dou bula. Vakabibi vua na kena manidia o Mister Justin Ravindra. Bula vinaka, sir. Vinaka vakalevu na sema tiko mai ena Dredre Ga Mo Cegu. Bula vinaka Leone mai Suva Drodrolagi. Dou bula, dou bula. Security guard, Force Suva. Ratou sega ni dau calata na Dredre Ga Mo Cegu ena veiyakavi kece, right, ratou yadra bogi tiko beka ni lala qo. Io. Ena yakavi nikua, veigauna taucoko sara. Sa totoka na matailoilo ni nomu tutua. Vinaka vakalevu na sema tiko mai ena yakavi nikua. Na Dredre Ga Mo Cegu ena yakavi nikua, na kaukaua ni veidredrevaki kei na veivakalesai tu cakava toka ena porokaramu ni Dredre Ga Mo Cegu. Sema tiko mai kina o Ron Tawake. Qo mai Canada qo. Mai Saskatoon, mai Canada. Tukuna o koya na kaukaua ni nona, na dodonu me lako o koya e dua na vanua. Na nona wele toka mai na Dredre Ga Mo Cegu qai gole yani tuba. Sa slow tu na nona motoka. Sa sega ni rawa ni toso, raica qo, qo na kena video. Qo. Sa slow tu vakadua na motoka. Sa slow vakadua tu na motoka, tukuna o koya. Na kaukauwa ni vakarorogo, vakarorogoci kemudou. Qai rai mai tuba, sa ova vakadua tu na snow, sa luvu tu vua na lori na snow. Mai Canada, Ron Tawake, sema tu mai kina ena yakavi nikua. Yakavi tale ga nikua, au na via vakabula tu yani vei iratou na boys, eratou veiqaravi tiko ena Bailey Bridge Tyre Centre. Dou bula vinaka. Mataka lailai nikua, au gole mai, au raica na taya i liu ena yasana vei au. Io. Sa vaka via malumu sobu. Bitu ga me malumu. Malumu sobu, e baci breakdown. Au mani kona sara ena Mobil service station toka i Jerusalem Road, right, pump. Io. Au qai kona yani ya. Sa yalovi au tu mai dua na turaga mai na tyre centre. Oi, dro gole mai, dro gole mai. Au sa mani gole sara yani, tukuna o koya, dro sobu mada. Na veisiga taucoko, na veiyakavi au dau raici iko ni dau lai pamutaka tiko na taya va na vanua ni pamu i kea. Na cava e leqa tiko, sa rui levu beka na kemu bi? Segai, e veicalati tiko na size ni taya i liu. Io. Ko na yasana vaqo vei au, e ka lailai tiko. Oi. Sa cutting tiko vakalailai na taya. Ia na baba ya sa vaka me basika tiko mai na wai ni culacula. Wai ni culacula me cula na vilivo. Sa basika tiko mai na wa ni sele, va na taya. Io. Sa koya sa vakavuna tiko na kena sa leak tiko na taya. Sa pamu tu ga veisiga. Oi. Au sa vuki kacivi iko tiko, nomudou lako tiko vaqo, lako tiko vaqo, lai pamu tiko. Au raica mada na taya, na cava e leqa? Kaya, warai na taya qo sa vuki pamu tiko ga. Raica taya ga vaqo, ko tukuna, oi, qo sa oti vua na taya qo. Na taya tale ga qo na kena size e ka lailai. Io. Na vo taucoko ni taya ni nomu lori e size donu. Io. Io, ko ga ko tiko i liu qo e sa na vei iko e size lailai. Ko qo me luva tani me coba tale dua na ka vou. Dua na taya ga tu qo, au na qai solia vei iko dua na second hand taya qo. Oi. Viavia ka vou toka. Sa dina. A mani coba. Au vakavinavinaka tiko vei iratou na boys ni Lovu mai Gau. Dou bula vinaka mataqali, dou bula. Bula vinaka Sailosi, o Tamani vata kei Osea. Eratou veiqaravi tiko na Bailey Bridge Tyre Centre. Right. Vinaka vakalevu sara. Vei kemuni na dau vakau lori, kevaka sa leqa na taya ni nomu lori. Dua na tyre centre toka ga yani mai Bailey Bridge. Right. Eratou veiqaravi tiko kina, eratou dua, rua, tolu na gone ni Gau. Dou bula vinaka. Mai Lovu. Sailosi, o Tamani vata kei Osea. Io. Sa vakabula tu yani vei kemudou na Dredre Ga Mo Cegu ena yakavi ni siga Vakaraubuka nikua, na ika22 ni siga ni vula o Noveba. Sa dua na pamutaki tau kitaka tiko. Io, ni veisiga sara. Io. Niu kele qo na yakavi. Io. Qo yadra mai na mataka lailai, au sa raica ni sa pamuja tu na taya. O cici lai pamu. Oi. Yakavi tale niu gole mai ni bera ni yaco i vale, pamu tale. Ui, vaka tiko ya? Vaka tiko ya. E vinaka ni sa qai dua na taya vou. Vinaka ni sa qai dua na taya vou, vakavinavinaka tiko vei iratou na boys mai na Bailey Bridge Tyre Centre. Vinaka vakalevu sara. Ena vuku ni veivuke levu. Keitou sa oca na kacivi iko. O qai vaqo lai pamu, keitou kaci tiko. Tukuna ni mo luvu na waqa. Oi, mai, mai. Sega, iko lako ga, keitou sa mani vakalaivi iko toka mo lako pamu, lako pamu. Io, vakavinavinaka na mataka lailai nikua ni o sa saiti keitou rawa. Right. Sa mai repair rawa na taya. Tukuna qo o koya me oti sara ga qo na Dredre Ga Mo Cegu. Qai kea? Me lesu tale kea. Oh. Me lesu tale kea, me lai veisau. Pamu tale dua tale. Sega, me lai veisau tale ga na taya taucoko. Oi. Tukuna o koya me size vata taucoko. Oi. Tukuna o koya ni o sa vakalori, na main thing, na taya ruarua e liu me rau set. Io, me rau set. Baleta o koya e kauta tiko na control kece ni lori, ni o ulia na uli, na ka taucoko me baleta na movement, na veitosoyaki ni lori. Io. E rau taura tiko na taya e liu. Na gauna sa leqa kina rua na taya e liu, qarauna sara vakavinaka, rawa ni yacovi iko dua na vakacalaka. Vakacava mo biuti kina rua na taya ni bara? Vakavinavinaka tiko vakalevu vei iratou na boys mai na Bailey Bridge Tyre Centre. Oti ga qo na Dredre Ga Mo Cegu, datou na qai laki sota tale yani. Donu vinaka. Ena yakavi nikua. Ena veitokoni vinaka nei Punjas. Ni sa bula vinaka tale ena yakavi ni siga Vakaraubuka nikua, na ika22 ni siga ni vula o Noveba. OMG. Da vakavinavinaka tiko vakalevu na veitokoni vinaka nei Zero Bites, right, quality product of Punjas Biscuits. Donu vinaka. Na nona veitokoni tiko ena Dredre Ga Mo Cegu. Right. Ena yakavi vinaka nikua. Mai kena veivakabula tu vei iratou na vica na marama qo. Qo ratou marama duidui kaikai, dui koro. Eratou vakawati taucoko i Naisogovau. Dui kaikai, dui kaikai. O, dui kaikai. Ratou vakawati taucoko i Naisogovau, Bau mai Tailevu. Jei, dou bula vinaka, dou bula vinaka. Io, qo ratou dau volitaki butu ga i ra qo. Ena Waimanu Road i Suva. O, bula vinaka vei Makelesi Mau. Bula vinaka vei Makelesi Mau, o Jomaleti Balei, rau marama ni Vanua Levu ruarua. O dua vei rau e vakawati i Dravo, o Jomaleti, kei Makelesi e vakawati i Naisogovau mai Tailevu. Unaisi Vitukawalu mai Kadavu, o Mary Lawe mai Gau, Ana Seiniwati mai Nakini, Naitasiri, Marisia Niurua mai Rewa, ratou vakawati taucoko i Naisogovau, Bau, Tailevu, ratou volitaki butu ena mataka nikua, ena Waimanu Road i Suva. Vinaka vakalevu sara na cakacaka vakaukauwa. Au taroga, na bu qo e rawa mai vakacava, o cei e kabata na bu? Tou na ga vaqo ratou, o ratou ga na boys mai na koro. Qori na yaca ni nodratou yavusa, na yavusa o Nagarorua. E sa, dou bula vinaka. Na wekaqu na lewe ni yavusa vakaturaga mai Nagarorua. Bula vinaka. Mai Naisogovau, Bau mai Tailevu, sa vakanuinui vinaka tu yani. Ena yakavi vinaka nikua. Na veitokoni vinaka tiko ga na Zero Bites, quality product of Punjas Biscuits. Na vakabula tale tu ga ena yakavi vinaka nikua vei John Rainbow. Dou bula vinaka. Ena TV Place mai Kinoya. Au sega ni dau guilecava na Dredre Ga Mo Cegu. Right. Ena vei 6 na kaloko ena yakavi. Mai vale ni job me dou sarasara yani kina. Vakarau tekivu tu ga qo na yadra bogi. Donu vinaka. Vei na Papua New Guinea, PNG High Commission. Right. Kena residence. Ena bogi vinaka nikua. Vinaka vakalevu tale ga na sema tiko mai na yakavi nikua. Oqo ga, o qai dola yani na otela mai Labasa. Io. Sa tu mai loma. O io, John Rainbow. Io, ko na itaba ni John Rainbow qori. Ko na itaba ni John Rainbow qo. Io. E tukuni tiko vei taciqu o Demesi, mo qai dola yani na otela ni nomu rumu mai Labasa. Me sa qori tu mai kina o John Rambo qo. Io, kei kena, kei uluulu tu mo Didi. Ori ni vinaka tu yani vei turaga mataqali Timoci Roko Tibau. Vakatale ga kina vei Analyzer Bote na Kadavu, vinaka vakalevu sara kabani na sema tu mai. Ena veiyakavi taucoko sara, vakanuinui vinaka tale tu ga yani vei Marika Waqanivalu, kei Rusila Duvaga. Vakanuinui vinaka tale tu ga yani vei Ron Tawake, John Davila, vinaka vakalevu sara na sema tu mai qo, dua na tavalequ qo. Vakanuinui vinaka tu yani vei John Davila, sema tiko mai qo mai Waisei. Mai Tailevu, ena vuku ni qo na turaga qo na tavalequ qo. E pick-taka cala o koya na luvena ni maca na yaqona. Mai nodratou vale ga. O ratou gunu yaqona tiko ena karua ni nodratou vale. Io. Qai ra mani, ra mani sara lalo tu na gone. Sara lalo tu na gone. Sara lalo na gone, oti sara moce. Io. Ra gunu yaqona tiko na qase. Gunu yaqona tiko, na luvena gone yalewa davu tiko vaqo, sa kila ga o koya ni sa i luvena gone yalewa na davu tiko kina na luvena cauravou o Luke. Io, qai davu tale tiko ga i kea na luve i ganena, na nona sisi. Koya vakaoti mai vei keitou o Manasio. O koya ni maca ga na yaqona ya. O, dua na ka vakararavi ke, mo sa kumi tu na yaqona, qai lai tukuna vei iko. Qai lai keveti. Luke mai. Lai keveti Luke mai. Io. Sa dua na tamani cakacaka levu, na binibini gone ra davu tu loma ni vale, mo qai vaqara e vei o Luke. Sa gole na koya i, sa gole na koya i loma ni vale. Io. Sa buto tu na vale. Sa ra moce na gone. Nodra sa moce na gone ya, ka qai cakava o koya, sa qai vatara o koya na ulu ni gone. Ko nona vatara ga qo, kila sara ga o koya na luvena ulumatua qo, gone yalewa. Nona tara ga qo, kila sara ga o koya. Sa tara o koya na ulu ni gone yalewa, sa kila ka, tara vei gone yalewa sara ga qo o Luke. Koya e ulupori. Ia qai tara vei gone yalewa o Sio, na luve ni nona sisi. Vinaka ni o warai ni keveta cala mai dua na tina ni gone. Biu na gone i dela ni davodavo. Nona lagana o koya sa keveti koya sara ga mai. A keveti mai o Luke. A yaco sara ga mai katuba. Sa rai yani o luvena ulumatua o Akata ni sa rai yani muri, raici koya vei keve. A sega ni rai ga tu, vakataki Manasio ga qo. Lako ga mai biu na gone i dela ni davodavo, sa lako sara, sa rau lai kana. Rau sa kana tiko vaqo, sa kaci sara mai o Akata, "Ita! O iko lave cala mai na gone." Sa kaya ni o Akata, "O iko sega ni laveti Luke mai. O laveti Manasio mai." Ka ga e nota mai Akata, curu yani loma, curu yani o koya i loma. Sa buto tu na vale, ra sa veidavori. Tarai Akata ga vaqo ni sa ululevu. Sa kila o koya. A sa i Akata sara ga, sa davo tu kina o Luke. Sa laveti Luke mai. Waraka qai lai veisau na gone qori na mataka lailai ni mataka. Oti na katalau mataka lailai ni mataka qai lai veisau. O cei tale me kauta na gone qori sa matini tiko na yaqona. Au na vakabula tu mada ni Varanise. Bula vinaka Manasa Saulo. Vinaka vakalevu sara. O Filimoni Seru. O Peni Raidre kei Jone Naulunisau. Right. Ratou tukuna keitou dau sega ni calata na Dredre Ga Mo Cegu. Na veisiga kece sara. Dou bula vinaka sara na sema sara tiko qori mai Varanise. Io. Manasa Saulo, Filimoni Seru, Peni Raidre, io, kei Jone Naulunisau. Vinaka vakalevu na dau vakarorogo mai na Dredre Ga Mo Cegu. Ko koya ni vei keve ai, Mike, sa tukuna ga o koya vei boy ni sa laveta mai vaqo, sa laveti boy mai. Qo sa dua tani, qo sa vugona qo, Manasio. Sega ni bera ga yani o koya. Boy, buno levu sara ga iko, boy, buno levu. Io qo dua tani na boy sa laveta tu boy. Vinaka, ena segment ka tarava, au na qai talanoataka vei iko e dua na gone ni tokatoka. Right. Dau gunugunu yaqona vakasese. Na kaukauwa ni nona gunu yaqona vakasese, qai lesu mai nodratou vale, qai kilalecataki watina. Namaka, namaka, namaka. Qai ogo nona nei. Right. Qai rogoca na kena italanoa ena segment ka tarava. Na veitokoni vinaka tiko ga nei Punjas Zero Bites. Quality product of Punjas Biscuits. Ni sa bula vinaka tale na Dredre Ga Mo Cegu ena veitokoni vinaka tiko ga nei Zero Bites, right, quality product of Punjas Biscuits, ena veitokoni ena yakavi vinaka nikua. Na vakabula tu mada ena yakavi qo. Mai. Drau bula Roko Mika. Bula vinaka. Me keitou qai nanumi tu ga mai na crew ni Yadra Bogi. Io. Ena MC Head Abattoir. Dou bula vinaka. E Geelong. Right. E Geelong Malevani. Geelong beka se Geelong. Right. Mai Malevani. Ena Dredre Ga Mo Cegu. Vinaka vakalevu na sema tiko mai na vanua levu Australia. Ena yakavi nikua. Kaukauwa ni vakarorogoci kemudou tiko na Dredre Ga Mo Cegu. Qori. Au qai curu mai tuba. Io. Au qai raica vaqo na noqu motoka. Io. Sa snow kece tu. Ron Tawake qo, Ron Tawake. Bula vinaka, vinaka vakalevu Ron Tawake, vinaka vakalevu sara na sema tiko mai Saskatoon, mai Canada. Sema tiko yani ena yakavi vinaka nikua Ron Tawake ga qo, vinaka vakalevu na sarasara tiko mai ena Dredre Ga Mo Cegu. JN 614, a vei tavale Sepo mai Mudre mai Taveuni, vinaka vakalevu sara na sema tu mai ena yakavi vinaka nikua. Na vakabula tale ga na draiva ni taxi qo na LT 700, vakanuinui vinaka tu yani ena vuku ni veivakaleci. Ena dua ga na koro turaga qo i Suva, na sani, koro turaga qo sema tu mai kina na turaga qo, turaga ni Vugalei. Tamai Koleta, vinaka vakalevu sara na dau digitaka toka na Dredre Ga Mo Cegu ena veiyakavi taucoko sara. Ratou na lala qo mai Varanise, o Masa Saulo, o Filimoni Seru, o Peni Raidre vata kei Jone Naulunisau, ratou veisureti tu mai vei au na siga rua beka sa oti. Lako kina? A vaqo. Lako kina me, o, raica. A vaka me qo, ratou vaka me qo vei, oi. Io, io, io. Drau mai dua na bilo. Au vaqo, bilo cava qori? Para na yaqona la na wai ni vanua. Au vaqo, gone. Au na kaukauwa ni noqu gunu yaqona au cakava tiko qo. Io, dina. Na qaiqai ena tubu mai lomaqu dua na vu ni yaqona. Io. Na tubu mai qai sa vavuana mai. E veivinaka cake vei au meu ke dou nanuma de dou tukuna vei au na bilo, me dua na bilo red wine. Right. Au na isava vinaka ni yaqona. Red wine, e? Me dua vei iko na red wine. Niu sa lai bera niu bibi vale mo lai grog. Io. Ka au cakava qo, toro dua na memu tavaya red wine. Biuta tu loma ni fridge, lai grog. Nomu lesu mai ya, gauna o vakatakatara tiko kina na kemu. Dolava na tavaya qo, vica toka vei iko na bilo. Dua na isava vinaka ni yaqona na red wine. Kevaka sa sega sara ga ni dua na isava vinaka. Sa sega na red wine. Cava tale? Wai. Wai. Sorova na wai. Iko sa bau na wai. Tamata qori na leqa kina kei tiko. Sa ga, e sega ni leqa, e via weka ni vata na yagomu vata kei na wai. Io. Io. Ia, sa gauna tiko qo ni voleka tiko na siga. Vuli gunugunu, vuli gunugunu. Sa voleka tiko na siga sucu, sa gauna vinaka ni da na nanuma me da na dau sava tale. Kevaka da gunu yaqona tu mai na loma ni yabaki se bera tu na sava. Dina sara. Gauna vinaka ni siga sucu qo, bau sava toka vakalailai na dua se rua na tavaya wine. Dina sara. Red wine. Kakua ga ni o kitaka sara mo kasivi vaqo me baci lili nomu kasivi. Kua ni sivia, kua ni sivia, kua ni sivia. Io. O ni vinaka tale tu ga ni vei Kameli Aseri Rokotui, o ni vinaka tu yani qo na turaga ni turaga tai qo, o ni vinaka tu yani vei kemudou kece sara, vata kina vei Ratu Inoke. Mai Naisaumua, Verata mai Tailevu, loloma bibi sara tu yani vei Kau. Kalougata ena vuku ni veiqaravi mai Hilltop Meat Young, mai New South Wales, mai Australia. Qai cava na turaga? O Kau e dua na turaga vakarerevaki. Io, ni cava? Ia, sa vakawati na. O Kau. Sa vakawati na gone ni tokatoka qo. O kila ga o keda ni sa da vakawati, me sa dua tiko na vale. Io. Se o iko kauti watimu vei na vale vei ta kei na, mo dou lai tiko kina. Io. Dou, na gone qo sa vakawati, na gone ni tokatoka qo qai vakawati. Qai tu ga vei nona nei kei nona momo. So, matai. Oti ya, ratou tiko loma ni vale qo, o nona momo, io, o nona nei, o watina, vakasucu lailai tiko. Io. Vata kei koya. Ia, na nodratou idavodavo na veitamani. Io. Dau tevu tu ga na nodratou meteresi ena sitting room. E kila tu ga na gone ni tokatoka qo, e ke qai vei se qai vei, ni lesu mai vale na gone ni moce, na neitou meteresi e tevu tu ga na sitting room. Ke gunu yaqona sara mai vakacava? Ke gunu yaqona sara mai vakacava ke mateni, o koya kila ga na nodratou meteresi tiko ga na loma ni sitting room. Dua na yakavi, qai lai gunu yaqona na gone qo. Lai gunu yaqona na gone qo, tekivu gunu yaqona sara qo na 3 na kaloko na yakavi. Ragone? Io, a bai, a vakasara ni qo watina. Oi! Io. Kua ni bai qai lai gunu yaqona, bai mateni vakasese. Io, bai o teri kila na nomu lesulesu mai vale. Sa dau kilakila tiko watina ni dau mateni tiko ko sa dau dredre na nona dau lesu mai vale. Io. Oti ya, sa vakarau ratou sa qai tiko mai loma ni vale o tuka ni gone. Io. O Buna. Io. O marama na wati ko na boy qo, vata kei na luvedrau. Sa tukuna sara o tina i ko na marama qo, na yaca i ko na gone qo, ko na marama qo Merauni. I Merauni. Io. O tata kerekere. E vaya katakata tiko vei koya na rumu. Keirau kerekere me keirau davo na sitting room. Drau dau mai davo vakaveitamani loma ni rumu. Oi sa donu na. Na veisau davodavo qo, io, e sini tukuni vei ko na gone ni tokatoka qo. Oi, o koya sa qai tu ga, na qai tu ga na siga levu, lai gunu yaqona, gunu yaqona, sini bulusi tale mai. Tolu, va. Lai qai lai lesu mai o koya sa 2 na kaloko na mataka lailai. Ragone? Na yaqona e cake tale qo, sivia tale cake qo. Se mateni sara tu ga mai o koya na yaqona. Ko nona qai ga mai vakatatara ga mai vaqo va na ivako ni katuba i valekuro. Dola. Dolava rawa. Curu mai loma. Sa raica ga o koya na kena ni sa tu va na dela ni teveli. Vanua ga dau tu kina. Io. Qai ga mai o koya dabe. Sa kana cuvacuva sara. Kana oti ga o koya vuluvulu dua vua na bilo wai. Io. Qai sa spin nona qa vakavaka na kovoko ni mateni. Gona rerevaki sara ga qori, Mike. Sa siro ga vakamalua o koya va na dabedabe, dabe tu kina sa qase. Io. Qase ga ni qo sa qase sara qo va na meteresi. Baleta kila ga qo rau na veitina ni rau davo tiko va na meteresi. Buto! Io, buto. Oi! Io. O na qase tale ga o nona momo. Io. Qai tale tu ga lai gunu yaqona. Oi, se bera tale tu ga mai. Io, e sa davo tu va na meteresi qo o nona nei. Oi! Baleta ni a kerekere vei Meroni, me rau mai davo rau va na sitting room, ni vaya katakata tiko na room. O koya nona qai ga ni o koya nona sa voleka yani mai na meteresi, sa raici vaqo o koya. Io. Sa raica na marama ni davo tu, kila ga o koya, se o noqu bui qo. Meroni. Meroni qo. Qai ga yani o koya ni davo tu vakanatutu o nona nei. Qai ga yani o koya i muri. Dakui Meroni. Dakui nona nei. Dakui nona nei. Sa qai tiko nona moce sa rua, tolu na kaloko na mataka lailai sa va. Io. Sa vakila na gone ni tokatoka gone, sa vaka e tarai koya na batabata, e. Qai sa vaqara katakata. Kila koya na vanua ga au na katakata kina me mokuti watiqu. Sa qai sara ga na ko ravi yani daku i nona ni. Io. Nona ravi ga ya vakalailai toka nona veve ravi veve rua na miniti. Sa lave cake o koya e dua na yavana. Io. Lave cake o koya vakataqara yani vana jibi nona ni. Vakataqara yani vana jibi nona ni. Sa vaka, sa yadra mo nona ni. Sa. Io, io. Cava mada e manata na, nanuma tiko ko de oti. Cava mada e manata na qase qo? Cava mada e manata na qase qo? A raica ko dua kana tiko kina me kua ni dau lai gunu yaqona o koya qo. Dou lesu mai vale dou mai vakacakava levu na ka. Tavara yani o koya na yavana vana jibi nona ni. Tavara toka se vakila tiko ga o koya na batabata. Vakila ko sa nanuma o koya, eu mo mokuti watiqu. Sa mokuti, sa qai mokuti nona ni. Mokuti nona ni qo nona vaqara katakata. Oti o nona ni sa raica, sa vakila ko ni moko. Ni dua tani mai na imoko dau mokuti koya kina nona qase. Kaukaua qori. Sa. Io. Na imoko ni na qase qo nona lesu mai na gunu yaqona qo, vaka e kaukaua vakalailai. Oti sa qai kivi muri o nona ni. Io. Me kivi muri, me kivi tiko, me kivi mai qo e muri. Io. Qai raici na vugona ni sa ni vakamata ogaoga lailai toka. Ni vakamata ogaoga, ni mateni tiko na yaqona. Io, io. Sa sini veikuri lai koya. Io. Sa kacivi Meroni sara. Io. Meroni. Io. Meroni. Io. Meroni, io. Oi, qo mada. Io. Sa rogoca o boy. O boy ni tokatoka na domo. Io. Ka rogo, a? A sini Meroni qo. Io. A dua tani qo vaka na domo i nei qo. Io. Oi, Meroni, qo mada. Io. Qai yavala mai o Meroni me yavala mai na rumu me qai mai loma ni vale. Io. O boy qo sa dolava na katuba sa. Yamani, ni ko sa gunu yaqona tiko. Io. O se kila tiko na yalomu, vakatotolo sara na nomudou. Na qeqe o na lai mokota cala na. Mokota cala tiko e dua. O koya na qai raica ga ya, sa kila ga o koya. Io. O Meroni. Meroni qo, sega tale ni dua. Tere kila o koya, nona ni sa mokota qo. Qai moko ya sa vakila tale ga nona ni, sa qai. Kaukaua ga qo. Na imoko ni na qase i vale qo, warai ni dau vaqo. A raica mada na gunugunu yaqona lai cakava tiko, raica nona imoko sa vaka e kaukaua. Sa qai vaka e kido nona ni. Me kivi mada ga i muri. Qai kivi muri ya, qai raici na vugona qo ni sa vakamata ogaoga toka mai vuku. Meroni! Meroni! Oi, Meroni, totolo! Io. Qai same time, qai gole mai tu mo Meroni. Qai mo Meroni, a ko na oti sa dolo tale ka tu. Nona yali tu na gone ni tokatoka qo. Io. Veve oti e macawa rua. Io. Qai basika tale na nona. Turaga kei na marama, ni sa rauti tiko ga na nomu gunu yaqona. Vakatotolo sara i vale, na qai o na laki vakacalaka. Ena veitokoni vinaka nei Zero Bites, quality product of Punjas Biscuits. Ena veitokoni vinaka tiko ga nei Zero Bites, quality product of Punjas Biscuits, ena Dredre Ga Mo Cegu. Io. Ena yakavi ni siga Vakaraubuka nikua. Thank God it's Friday. Donu vinaka, o tiko i vei? Ni sa bula vinaka na vakarorogo tu mai na vuravura levu qo. Right. Semati kemuni vinaka tu na kaukauwa vaka internet, o ni sarasara tiko mai na VTFM Facebook Live. Io. Kei na VTFM YouTube channel. Vei kemuni tale ga na sema tiko mai na nomuni retio. Ni bula, ni bula. Ka digitaka tiko na biau livaliva. Na VTFM 92.2 FM, right. 92.6 FM, dina sara. 92 FM, kei na 92.4 FM. Right. Qo tale na nomuni itokani, Mike Radua. Ia, o Mika Qalo, bula na vakabula tena loma ni masini ni Epani, vata kei na draiva o Tamadralevu Vola. Vola, drau bula vinaka, kei kemuni kece sara na paside ni Nepani, ena basi na DCs, dua ga na basi ni DCs, e tae vulavula, oya na nei Roko Tamadralevu. Bula tale ga vei kemudou kece sara na draiva ni Ravindra's Transport. Dou bula vinaka mai Narere, vakanuinui vinaka tale tu ga yani ena vuku ni nomudou veitokani mai na qaraji, mai Valelevu, kalougata na vuku ni veitokani. Justin Ravindra, bula vinaka sir. Thank you so much for tuning in this evening. Au na vakabula tu yani, na vakayadra tale tu ga yani na Nukuloa, Saivo mai Ra. Ara na yadra. Kerekere tiko me qai nanumi tiko mai, ra dau sema tu mai na veisiga taucoko sara. Dina sara. Na Dredre Ga Mo Cegu, ni bula vinaka na itikotiko vakaturaga i Saivo vua na turaga na Ratu i Natouia. Dou bula vinaka, dou bula. Na kedratou icavuti qori. Ia. Dou bula vinaka, yadra vinaka mai na Nukuloa. Right. Saivo mai Ra, vinaka vakalevu na dau sema tu mai ena Dredre Ga Mo Cegu. John Oxon, na drau bula vinaka, mataqali koya e lai cakava ena nomudrau fridge. Mataqali. Oi. Io. I Uraga Maqali. Io. Au se waraki kemuni tiko mo ni gole tale yani ko na cakacaka me daru lai cakava. Sa raica koya na neitou sogo ni fridge. Io. Ko na katuba i ra. Io. Ni vaka e sa laqa, sa sega ni kami vinaka na kena rapa. Io. Tukuna o koya i mataqali. Right. Qo me dua na kena loka. Okay. Me na biuta ko dua na kena loka ena yasa ni katuba. Double. Io, double me. Biuta e dua na loka i kea me rawa ni Kabi vinaka na isogo. Right. Me na qai maroroya na batabata ena loma ni fridge. Ia au se waraka tiko ga mo ni na qai gole yani. Io. Me lai caka na loka ya. Io. Koya, turaga rerevaki sara tiko, ko sara ni qai kocovi koya. Turaga, na cava na rerevaki cava o ni veitukuna? Na turaga dau tani qori. Koya ni sa lako e dua na rara. Ni o sa tukuna vaqori vua na Dredre Ga Mo Cegu mo qarauni sara vavinaka. Ni sa qori na turaga ni ra. Ara na yadra. Au sa via kerei koya na siga lai cakava yani kina na fridge me keirau dua na tano, au raica ni osooso vakalevu tiko koya na lako tale dua na job. Io. Ia, uraga maqali, au sa na qai waraki kemuni tiko na yakavi beka nikua, nikua, nikua. Siga cava. Ni na qai gole, au sa kerekere sara me lai vakaloka mada na fridge ya. Right. Baleta na katuba ya, e lako tiko i tuba na batabata. Drau biuta kina dua na tabol mataqali. Tabol me bibi. O ni vinaka tu yani ena vuku ni veiqaravi ena yakavi vinaka nikua. Na vakabula tale tu ga yani qori vei Lucy Tina Sautu. Ena vuku ni kena marautaki tiko nikua na siga ni June ni Baby Boss mai Vale ni Manumanu, Reservoir Road, kalougata tiko ena vuku ni veitokani ena yakavi edaidai. Bula vinaka Joji, o Joseph, o Ali Fereti Loaloa. Bula vinaka. Joe vata kei Paula na yaca Kalou. Mai Nevers. Io. Mai Varanise, vinaka vakalevu na dau sema tiko mai. Io. Rairai mataka lailai tiko beka na vanua. Right. Mai na yasa ni vuravura, ia, sa vakabula tu yani ena Dredre Ga Mo Cegu. Right. Ena yakavi ni siga Vakaraubuka nikua. Donu vinaka. Na ika-22 ni siga. Io. Ni vula oqo November. Na vakabula tiko yani vei Father Joseph Mariko, ni bula saka Father, vinaka vakalevu sara na sema tu mai. Ena yakavi nikua, vakabula tale tiko ga vua na tavaledra. O Paulini Ma, kalougata tiko ena vuku ni veitokani mai Nepani. Ena yakavi edaidai. Vakanuinui vinaka tu yani vei kemuni kece sara na sema tu mai na live stream. Sa ni vuravura cava ga vei kemudou na cauravou mai na koro, dou vata voli tiko mai qori, mai Blenheim, mai New Zealand. Vakanuinui vinaka tu yani ena vuku ni veiqaravi. Vakanuinui vinaka tale tu ga vei Setareki, ko na gone ena vuku ni qito ena mataka caca ni Siga Tabu sara ga oqo. Na dara tale tiko ga na jersey naba 19 ko na gone. Kamu, vinaka vakalevu sara na cakacaka vakaukauwa. Mai na koronivuli ga o Lalin, lako curuma na HPU, i Varanise sara, sa lai 14 na vula i kea. A ladeva sara na jersey vulavula ni Fly Fiji na cauravou oqo. Setareki Turaga Coke, vakanuinui vinaka tu yani ena nomudrau qito vata kei na matatimi ni Ailadi. Qori ko na cauravou se qai yabaki 18? Se qai yabaki 18. Ai, sevu tale ga ni gauna me dua na cauravou na yabaki ya, me lewena na timi ni Flying Fijians, me qito sara ga na forwards. Right. Sa vakanuinui vinaka tu yani na nomu qito vata kei na timi ni Ailadi. Donu vinaka. Ena mua ni macawa oqo. Na vakabula tale tu vakadua i Varanise. Io. Bula vinaka Manasa Saulo, io, Filimoni Seru, right, Peni Raidre vata kei Jone na Ulunisau. Right. Vinaka vakalevu na dau sema tiko mai ena Dredre Ga Mo Cegu. Tacimu, sa vakacava na vakanuinui vinaka vua ni na vakatotolo mai? O koya e dua ga na ka e talanoataka tiko mai vei au i Tua. Io. Sa dua na ka na kana ika. Right. Au vaqo raica. Au na gone dau veivakalialiai, da na qai lakolako, na qai suka mai Vanua Levu, da na qai mai Lousaba. Kakua tale ni talanoataka mai vei au dua na italanoa baleta na kana ika. Kevaka o sa via talanoataka vei Tuakamu na italanoa me baleta na kana ika, kauta mai. Baleta tukuna o koya ni ko sa qiri mai vei Atu, nodatou iliuliu. Tukuna o koya, i Atu, kerekere me qai gole mai na Moniti. Au sa vaqo, awa, na ka qori me na qai tukuna vei tukana. Tukuna o koya me qai kerekere me qai muri mai. Na cava na inaki? Sega ni macala sara ga. Ko gone ya, ko gone ya na, ni sa soli vua na rumu ni otela, sobu na kabani qai via lai moce tiko i Sweet Jamaica. Ko au sega ni kila sara ga. Au sega ni raica vakadua dua na mataqali cakacaka vaya. Io. Ni sa sauma na kabani, na nona otela me lai moce kina vakavinaka. Io. Qai digitaka o taciqu. Io. Sega. Au na qai vaqara ga noqu accommodation. Ia, e, au sega. Au dau, qo sa vakataki ira tu na sotia ni Viti me ra dau qai lai veiqaravi i Lepanoni, Sinai. Io. Ra dau livi vaqo i Isireli. Ra dau vaga qo era na taukei ni hotel mai Isireli. Oh, Fijian soldier, very good. They come here, they pay the hotel, io, they sleep on the grass. Sa qai vakataki taciqu, vaqo taciqu. Io, io. Na kabani e maroroi iko vakavinaka. Qori, qori. Me kakua ni dua na leqa e yacovi iko. Qori. Sauma na nomu otela, mo moce kina vakavinaka. Qai digitaka o taciqu. Io. Na dua tale na vanua me lai moce kina. Io. Na taro levu au via taroga tiko taciqu. Na cava e via lai tiko tale kina? Na cava o via lai tiko kina na taudaku ni hotela? O sega ni vinakata mo moce na hotela. Ia, na taro levu e dodonu mo sauma. Na cava na vuna? Io. Na koya sara ga ya. Na cava na, qo sa karua ni taro mo taroga vei koya. Na cava na vuna o qai via muri mai kina? A sa dua tale na taro. Io. O kerea mo qai muri mai na siga Moniti, na volitaki kaleda sa na oti ga na siga Vakarauwai. Io. O qai vinakata mo qai muri mai na siga Moniti. Io. Na cava e vuna? Vinaka vakalevu sara na sema tu mai na Dredre Ga Mo Cegu, sa na mai cava tale ga na yakavi nikua. Vakanuinui vinaka tu yani vei kemuni ena vuku ni nomuni veisemati tu mai. Qai namaki tu tale na Moniti, se cava? Io, yakavi tiko ni siga Vakaraubuka nikua. Right. Qarauna vakavinaka na nomu gunu yaqona. Donu vinaka. E sega tale ni, kevaka e gunu yaqona tiko o Mika. Io. Au na sega ni rawa ni kilai Mika vakavinaka me vakataki Mika. O Mika ena kilai Mika ga vakataki koya. Right. Ke sa kila ga koya ni sa gunu yaqona, sa set, sa rauti koya. Io. Tucake sara. toso sara i vale. Donu vinaka, Mike. Me kakua ni vakataki koya na gone ni tokatoka qo, o koya e dau gunugunu yaqona tu vakasese. Sa na kaukaua ni nona gunu yaqona vakasese, sa lai lialia tale. Sa qai dau nona cakacaka tu, me dau qai vinaka vua, me dau qai mai kania tiko na kena vakayakavi, me sa mateni tu. Koya ni sa qai dau vakaraici koya tiko mai o watina. A davo toka mai o watina, sa qai dau vakaraica toka. A qai dau vakaraica, io, veibogi sa qai dau vakaraica toka na nona kana. Koya ni sa dau toro vaqo na tiki ni tavioka. Kaukaua ni nona mateni qo, sa ninini na ligana. Io. Sa guleca mada ga na gusuna. Oi, tevu mai uluna. Tiki ni tavioka sa qai dau lai taqai uluna. Qai lako sobu mai. Taqai uluna, sa qai dra lesu mai vaqo, e dra na qai vaqo me donu na gusuna, cava. Oi. Vatu ya. Oi. Rourou. Ke rourou. Ke rourou, dra lia tale ga. Takiva na rourou, na isevu ni rourou, sa ninini tu na ligana. Io. A sega ni qai ga me cau mai gusuna, na vele, na isevu ni rourou ya. Io. Lai taqa mai uluna. Taqa mai uluna, sa qai vakasisi sobu mai, cau mai gusuna. Oi. Sa kani rourou wale ga na uluna. O koya ni sa dau kana qo, qai sa vuci sa tale lai takiva nona ivuluvulu. Ko na kani kakana kece e tu yaqona. Sa dau moce vaqo, qai dau yadra na mataka lailai, qasivi. Sa qasivi wale ga na. Turaga kei na marama, ni sa gunu yaqona tiko na bogi nikua. Io. Sa rau tiko ga. Vakatotolo sara i vale. De na lakolako na tautauvata kei koya na gone ni tokatoka ya. Right. Sa vatu ya na nona ikanakana ni dau lesu mai na gunu yaqona. Turaga kei na marama, sa na cava kei na Dredre Ga Mo Cegu. Cava, Mike? Vinaka vakalevu sara na veitokoni vinaka nei Zero Bites, quality product of Punjas Biscuits. Nomuni itokani qo Mike Radua. O yau Mika Qalobula. Tou na qai mai sota tale ena siga Moniti ni macawa mai qo, ni kalougata, ni vakacegu vinaka. Ni sa moce. Ni sa moce.